بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий, веза хинна волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар, вай деш долу Ӏибадаташ, Ӏамалш шен дуьхьа йойла, веза хинна волчу Дала диканца бекхам бойла. Вай тӀаьхьара дона совцара, вай оцу ламаза тӀехь дона дан ца дезаш, кху дича ламаз дохош дерш, дохош доцурш дона билгал а дохуш, иштта дона, кху къовли дерг, фиӀли дерг дона дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, дош алар яххе, къамел дар яххе, деш долу дона, вай дона еш йолчу гӀуллакхана яххе. Иштта, вай совцар нисделира, ламаза тӀехь масала дона, цхьа дона имам вицвелла цо цхьа хӀума деш хилча, цунна хаийтар дуьхьа дона, цигахь вистхила везаш дона, ала дезаш хӀума хилча, ле дона, бӀаьрзе верг дона, цхьана орчу оьккхуш ву ала, цунна хаийта дезаш хилча, ле дона, бер дона, кху цхьа лазор ду аьлла дона, цхьа хӀума тӀедогӀуш цунна хилча, кху ле, кху иштта дона, цхьа акхарочо дона, ле текхарго дона, цхьа зе дийр ду аьлла дона, оцу адаме ала лууш хилча, вайна и цуьнга хаийтар дона суннат ду аьлла, кху, إن كان رجلا أن يسبح, нагахь санна и къонах валахь, субхьаналлахӀ эр ду вай стаг валахь. وإن كان امرأة, дона зуда елахь, تصفق, тӀаккха цо дона, куьг дона, иштта куьйгана тӀе, аьрру куьйгана тӀе, тӀехула шен чухула агӀо, аьрру аьтту куьг тӀехула тӀетухур ду иштта. Ле иштта тоьхча а мегар ду боху жайно, иштта тухур ду, иштта тоьхча а мегар ду боху. ТӀаккха тӀаьхьарна вай совцара дона, أن النبي قال صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла, совцина вай: إذا نابكم شيء في الصلاة فيسبح الرجل وتصفق النساء. ТӀаккха ша иштта дона цхьана стагана, цхьа хӀума, ламаза тӀехь дона цхьа хӀума ала лууш хилча, хоуьйтуш хилча, хаийта лууш хилча дона, кху стага хӀун эр ду аьлча, субхьаналлахӀ эр ду, зудчо дона вай ма-аллара куьг тӀетухур ду боху. فإذا فعل ذلك للإعلام, нагахь санна цо и хаийтар дуьхьа, оцу стагана хаийтар дуьхьа, дӀаалархьама а доцуш, дона хаийтар дуьхьа дона цо олуш хилча, لم تبطل صلاته, цуьнан ламаз духур дац хьуна боху, لأنه مأمور به, дона, хӀунда аьлча и де аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم, вайга дона цо лелийна дисина и долу дела. وإن صفق الرجل, нагахь санна оцу къонахчо дона, субхьаналлахӀ ца олуш, иштта куьг туьйхира цо. Зударша деш дерг дира цо. وسبحت المرأة дона, масала, зудчо дона, субхьаналлахӀ элира, لم تبطل صلاته, цуьнан ламаз духур дац хьуна, لأنه ترك سنة, суннат дона дитар дона цигахь. Элчано, عليه الصلاة والسلام, ма-аллара ца дар ду, вукху агӀор даьккхина, хьара цкъа агӀор даьккхина. Амма ламаз дохош хӀума дац и боху. لا بد, йиш яц хьуна, في هذه الحالات, хӀокху хьолашкахь, أن يقصد بذلك الذكر, зикр ца лиъча дона, иштта дона, элчано, عليه الصلاة والسلام, лелийна ду аьлла дона, иштта зикр лууш, вай дона, иза хьолашкахь иштта ца лелийча дона, йиш яц хьуна боху, مع التفهيم, хаийтар дуьхьа боху. Оцу стагана дона. فإن قصد التفهيم, цунна дона, деккъа цунна хаийтар дуьхьа лууш хилча, элчано, صلى الله عليه وسلم, лелийна дац и, кху цо лелийнера аьлла дона доцуш, деккъа цо хаийтар дуьхьа, فقد بطلت صلاته عند الأكثر, дукхахболчу Ӏеламнахан гергахь, цунна дона ламаз духур дона боху. Цигахь хӀун ду тӀаккха дона луш, субхьаналлахӀ аьлча, тӀаккха иштта шен дага а лаьцна дона, элчано, عليه الصلاة والسلام, ала аьлла, кху цо лелийна ду-кх хӀара бохуш дерг. Иштта дага а лаьцна, зударша дона иштта куьг тухуш хилча, иштта дагахь а долуш, и алара, тӀаккха иштта дона, и зикр лиъна дона, и алар ду-кх, деккъа хаийтар дуьхьа доцуш дона, и ма хаийтар дона дара и ма аьлла доцуш. وإن كانت المرأة بحضرة النساء, масала, и зуда дона зударшна юкъахь ю-кх, боьрша нах боцуш. أو الرجال المحارم дона, ле цунна гергара зуда, боьрша нах бу-кх. فإنها تسبح كالجهر بالقراءة في حضرتهم. Иштта дона цо дона, тӀаккха, субхьаналлахӀ аларций, тӀаккха, ولها أن تصفق, цо дона, тӀаккха цунна дона и алара, иштта куьг тухур ду цунна. Нагахь санна зударш юкъехь елахь, иштта куьг тухур ду цо, бах цо. ТӀаккха борш шен дона гергара нахана юкъахь, борш нахана юкъахь елахь, иштта куьг тухур ду цо, субхьаналлахӀ эр дац цо, бах. Амма цо элихе, ламаз дохам ца духу цуьнан, боху. ولا تبطل الصلاة بقراءة القرآن, Къуръан тӀера дона къирааташ дешарх ламаз духур дац хьуна цуьнан. ولا تبطل بالذكر дона, цо дона оцу тӀехь долуш долу дона, ламаз тӀехь долуш дерш хилийла уьш, ламаз тӀехь доцуш дерш хилийла уьш, зикар дарций, масала дона, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, иштта и тайпа хӀума дона, ламаз тӀехь дона, шен самадалле дош делла доӀанаш, иштта дона, цо и дарх дона духур дац хьуна цо, وإن لم يندب дона, суннат, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна дацахь, لأنه مناجاة لله تعالى, оцу АллахӀ Далла дона цуьнан хьазарте дӀахӀоьттина вуй, Далла хьасталуш вуй, тӀаккха дона, оцу дона арахьара къамел доцуш, Дела хьахор къамелехь дона, цо иштта дона и аларх дона цигахь, тӀаккха ламаз духур дац хьуна цуьнан, боху. ولا تبطل بالدعاء дона, цо доӀа дарх بخير дона, диканца цо доӀа дарх дона ламаз духур дац хьуна цуьнан. لنفسه, ша шена дойла цо и, ولغيره, кхечунна дойла цо и, وللإسلام дона, бусалба дин дона, везан Дела, бусалба дин толийтахь дона, тӀаккха хӀокху бусалба дин маршо ехьа бохуш, цо дехчий духур дац хьуна, وللمسلمين, бусалба нахана дона аьлла, цо дичий духур дац хьуна. إلا إذا كان الدعاء محرما дона, цхьа хьарам болчу некъа тӀехь дона, цо доӀа деш ца хилчахьана. أو كان بنذر معلق, тӀаккха ле цо дона, أو كان خطابا مخلوقا дона, ле дона, цо дона, иштта, хьехам беш ву иза, цхьанна дона. Ва кху масала бо: إن شفي الله مريضي فعلي عتق رقبة. Масала дона, цо бах, нагахь санна шена Дала дона, шен цамгарна гӀоле яхь, шена тӀехь ду-кх дона лай хьалхавитар. Вот и тайпа дона доӀа, и мегар дац боху. وإن كلمة زيدا فعليه كذا дона, иштта дона, Зайдан ду-кх, فعليه шегара كذا иштта аьлла дона, и тайпа хӀума мегар дац хьуна боху. وغفر الله لك дона, Дала гечдойла хьуна аьлла дона, иштта ала мегар дац хьуна боху. أو عفا الله дона, Дала хьан къиношна гечдойла ала мегар дац хьуна боху. فتبطل به الصلاة, оцо ламаз духур ду хьуна. إن أتى بكلمات من القرآن في موضع مفرقة ليس بالقرآن، ليس في القرآن، على نظم الذي أتى به كقوله. Масала дона, иза Къуръан чохь дона, Къуръан дона, чохь да долуш долу дешнашца виъна-кх. Делахь дона, Къуръан чохь дуй ша шен низамехь догӀуш дац-кх. Масала дона, цо и Къуръан аят дона, хьадалочу хенахь, цхьанхьара дона цхьа дош олу цо, вукхунхьара важа дош олу цо, вукхунхьара важа дош олу цо, оцо дона, и тайпа дона, иза мегар дац хьуна боху, шен низамехь дона, хьавогӀуш валахь цхьа тера дона, хьадало дезий боху. Масала, كقوله: يا إبراهيم, Къуръан чуьра дош ду и. بسلام боху, Къуръан чуьра дош ду. كن боху, дош ду. بطلت صلاته, цуьнан духур ду хьуна и шиъ дона, цхьа маьӀна долуш шен чохь дона, и дешнаш дона, цхьа маьӀна долуш вовшийн дона, тӀаккха уьш дона хӀиттаделла а долуш дона, цхьа маьӀненгахь дона, уьш дацахь, ша-ша дош хьадала дарх дона, и ламаз духур ду хьуна боху. ولم يكن لها حكم القرآن بحال дона, оцу хьолехь дона, оцу хьукм, Къуръан хьукм цуьнца дацахь боху. ومن سبح الله تعالى أو حمده дона, Далла тасбихь дичи динарг мила валахь, أو في غير ركوع وسجود, сужудехь воцуш, рукуӀехь воцуш, فلا تبطل صلاته. سبحان الله аьлчи, والحمد لله цо аьлчи, оцу рукуӀехь, сужудехь вай олуш долу, тӀаккха иза дона цо ца алар, кхечанхьа алар дона, цуьнан ламаз духур дац хьуна, эттхьиг доьшуш дона, цо масала иццахь аьлчи, цуьнан ламаз духур дац хьуна боху. فلا تبطل صلاته, духур дац, سواء تبعه غيره, кхечунна тӀаьхьа воьдуш хилийла, ма хилийла. Иза оцо хӀун гойту вайна, вай оцу ламаза тӀехь дона, готта леррина дона хила дезаш, леррина дона лела дезаш дона, и ламаза тӀехь дона мегаш дерг, мегаш доцург вайна билгалдоккхуш дона хила дезаш хилар гойту вайна дона. Тоьлуш дерг хӀун ду аьлча, цхьа ламаза тӀехь догӀуш долуш долу хӀуманаш, вай санна долуш нахана ца лелийча дона, ма хуьлу леррина лелча дона, и тоьлу вайна. Саниян дона, шолгӀаниг оцу ца магарехь, ал-афӀалу, афӀалаш ду-кх. Масала, вай беш болу болхаш, белхаш бу-кх дона, рукуӀе дахар, сужуде дахар, охьагӀовшар, хьалагӀоттар ша дерриге. إن الأفعال الزائدة التي يقوم بها المصلي عامدا غير الأفعال التي شرعت فيها. Масала, дона, сонах йолу ахь Ӏамал йичи, хьан иза ламаза тӀехь я йолуш дона, афӀалаш дона, белх, цхьа болх бичи, Ӏамидан, бархьам дуьхьа. Оцу шариӀатехь дона, غير الأفعال التي شرعت فيها, оцу шариӀатехь я йоцуш, я йоцуш. وهي иш من جنس الأفعال дона, ламаза тӀехь дона, цунах да а долуш дона, ламаза тӀехь да а ца дезаш, сонах рукн йичи, كالركوع, рукуӀе ваха, والسجود, сужуде ваха, والقيام дона, гӀетте хьо, والقعود, охьахии хьо. И санна дерг а дона, مانعة للصلاة, ламаза тӀехь дух тохаш дезаш долу хӀума, تبطل الصلاة дона, и сонах дона, и тайпа афӀалаш ахь дона, белхаш бичи, хьан ламаз дона, дохур ду хьуна цо боху. وإن أتى بهذه الأفعال ناسيا, масала, хьо дона, я ца езачохь дона, рукуӀ ехьа, сонах рукуӀ ехьа, сужуд дехьа, тӀаккха вицвелла ди-кх, لم تبطل صلاته дона, хьан ламаз дохур дац хьуна, أن النبي صلى ظهرا خمسا. Делкъа ламаз дона дечу хенахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхоьалгӀа дона рукуӀ йира боху цо. Зухре делкъа ламазехь. فسبحوا له بناء على صلاته дона, тӀаккха цхьамма элира боху дона, иштта дона, цунна субхьаналлахӀ аьлла дона, дагадайтира боху. وهو ما روى عبد الله بن مسعود, кӀант дийца, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر خمسا дона, цо иштта дона, диъ ракаӀатехь дона, пхи ракаӀат дина-кх цо. فقيل له дона, цуьнга элира боху: صليت خمسا, ахь пхиъ дона ракаӀат дина-кх аьлла. فسجد سجدتين وهو جالس بعد السلام. Ша хиъна Ӏаш волччохь, цо дона сужуду сахӀви дира цо боху, тӀаккха иштта дона ша ахь пхоьалгӀа рукуӀ йина аьлча. Диъ ракаӀат долуш дона, пхи ракаӀат дира ахь аьлча, цо ша хиъна волччохь, тӀаккха кхин сужуду сахӀви дира цо боху. Иштта дона, вайна и девзаш хилчахьана, нагахь санна совнах вай рукуӀ йинехь, тӀаккха вай дона цхьа белхаш бинехь, сужуди сахӀви дичахьана, Дала мукъ лахь вай дона юха дан ца дезаш ламазаш мегар ду. Везан волчу Дала дона и нисса ламаз дечарех, дича дона къобал хуьлучарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين.